Aduh, bini taunya duit ya. THR lah, apalah. Yah, pegel aja gua malah. Astagfirullah. Apa nih? Kenapa bang udah mulai ya? Pegel gua di rumah. Ya. Kenapa emang? Bini gua ributinnya THR. Nih, apa-apa gak tetangga. Cih, dulu-duluin aja THR. Gua jadinya kena imbasnya. Ditanya-tanyain THR mana, THR kapan. Ya ilah, atuh wajar aja bini nanyain THR mah bang. Yeh, iya ngomong mah enak, wajar. Gua nih yang gak wajar mah. Lu mah enak ngomong begitu. Gua yang puyeng di rumah, ditanya-tanyain THR mulu. Saban hari, tiap malam, sore, pagi. Nih, di kuping gua ngomong, THR kapan, THR kapan. Kan gua yang puyeng. Yang ada gua stres nih. Atuh abang mah mendingan dapet THR. Walaupun lama juga. Lah kita kerja bang 10 tahun, THR kagak dapet. Kita mau disewot aja sama bos, tapi mau gimana? Sedih mah sedih kita. Ih. Parah amat lu, Pil. Lu kerja apa dijajah? Mauan amat kayak begitu. Ih. Apa? Makanya bang, puyeng kalau dipikirin mah. Le. Ji, lu Le. Widih, Romana gesit amat. Dari mana emang? Biasa Le, ono dari rumah lurah gua. Widih, sohor dari lurah. Weh, gua tinggal dulu ya, gua mau buru-buru Le. Sorry nih, ya. Ceh, enak dia mano si RT. Kelihatannya seneng aja. Iya, Ceh. Udah enak dia mah, emang hidupnya ada yang jamin. Cih, kenapa lu Bor? Muka ditekuk-tekuk begitu. Puyeng bang, kita lagi puasa. Cih, woi puasa mah lemes, bukannya puyeng. Atau kita gak tahu bang, puasa mah lemes. Ya kita puyeng kena no, di rumah emak. Tante ngerengek, baju gamis, baju gamis. Atau ngebatin kita aja. Udah kata iya, minggu-minggu ini mah puyeng semua-muanya. Gua nih di rumah dirungsingin aja. No dia no. Bertahun-tahun kerja nggak dapet THR katanya. Di, ini Pak RT baik lagi. Oh barusan gua ditelepon no, terus suruh balik lagi. Baru juga gua nyampe rumah. Nih gua liat-liat muka lu pada tekuk yang pada kenapa? Gua bingung sama lu pada bertiga. Puyeng teh kita di rumah digerutuin aja sama bini ribut THR mulu. Puyeng nih kuping, ngegueng. Lah, itu lu Bor, muka lu ditekuk. Kenapa lagi? Aduh, sama kita Pak RT. No, mak kita ngerengek kayak baju gamis, baju gamis. Ngebenggel kepala kita. Begitu juga ya. Lah, ini lagi lu, Pil. Kenapa lagi ditekuk lagi itu muka? Aduh, Teh, kita mah udah nggak bisa ditanya dah. Kita bertahun-tahun kerja kagak dapet THR. Dih, pagelin jantung aja kita mah. Ih. Oh, jadi begitu. Ini lu pada bertiga muka pada ditekuk, ceritanya mah lagi berduka. Waduh. Gimana ya? Udah begini dah, lu bertiga daripada lu puyeng bertiga-bertiga, mending lu ntar abis asar lu ke rumah gua. Ya, gua ke sono dulu ngurusin urusan gua dulu. Udah ntar abis asar lu ke rumah gua. Udah, lu bertiga bakal cerah. Ya. Oke, gua urusan gua dulu ngurusin. Di, ono Pak RT bener nggak, Pil? Bener kali bang. Dibagi sembako kita. Bagi sembako tapi nggak ada kuponnya. Tahu ya. Udah kita ke sono aja yuk. Ntar lagi kan asar. Udah anyo lah. Anyo. Kasian kali dia ngeliat kita pada susah begini. Sejadi. Ini anak si Lanus. Anyo ikut. Ih, sini nih. Lama, ih nggak kebagian nih. Kan habis asar kata dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di, pan nyautin. Di, wajib hukumnya disalam jawab dong. Ih. Ceh, bener dah. Pak RT punya motor embit. Wah, motor apa nih, Bang? Empok. Waalaikumsalam. Jih, lu Le. Nah, udah pada kumpul belum ini? Di, atuh udah, Teh. Nggak ngeliat kali mah tuh si Ilham, si Lanus. Kan cuma 3 orang doang. Oh, ya udah kalau udah pada kumpul mah. Udah ayo kita ke sono. Kumpulnya ayo. Ayo. Nah, berhubung lu bertiga udah datang ke rumah gua mau menjelasin. Gua sudah datang lu ke sini ga. Ini kan lu Le, lu lagi sedih. Lu Bor, sedih juga kan? Apalagi si Ilham, sedih kan? Sama, gua juga sedih. Udah kita nangis bareng-bareng di sini. Aduh. Aduh, siapa kali ono jejempretan ayah? Woi! Pada kagak punya pikiran lu, pada berisik ayah. Gua tahu gua lagi sakit gigi begini. Dasar lu, sundel. Waduh!